Jadi mau dati mak, gawin masalah oras. Bolong siang kami parkosi na sinumuna keluarga muna. Dan palaman ukube kami. Ala takas do bobo ni amang pamilya roh jago. Ulo to sa derion, ima na pasahaton hamolotin huli kota patudian ni Lainiba o Puparan. Kebetulan di tiki haposon na di tiki saya ibana. Gulam do aka keluarga nong nituturan na. Berarti bana di dongani aka nama sangat nomor 2. Jadi ope asa tagohi tanyang tahu de bata patudian na marhi hite nong bare di hamuna. De kenilayan sito pian na goda mo jagar. Tika siguro po na jagar ni taputi. Oras ni uti hau tu tot ni orbo paung. Ulan do puta aka buru na moras do kali kawonar na tuturan di bana do. Baru mirasial tong ibu mama nomor dah. Kita sehati tahun. Mamon dah masuk dia kapoparan ni leku poparanon. Paso-paso di bata patudian na do namai solok di bana. Alani ohom kita asa tagori kami dua ta di bata patudian na. Anggia ibagasan hai paso bana cokare namangiut mama sumasu sudia kapoparan na. So ni ma di tasalu namo dati ma.
Mau ba ba? Baru mula pangurasan na eh. Piso na.